Kenese ilona Mataupu e wha o le tala ia kaino maa pelu ma la meko. Wa iloe a tamu lana vā o ewa o na toa i lea o ia o na whanau mai i lea e ia o kaino wa ia whapea ne foi wa o maua le tangata mai a Yehova. Ua toe whanau mai foi e ia o lona uso a pelu. O a pelu foi o le leo leo ma moe o ia. A o kaino o le ngalue whanua ia. Wo ina toa o aso o na avatu ai le kaino o le fua o le whanua o le taulanga ia Yehova. A o apelu ua ia avatu foi ulua i tama lana lafu o e pepeti e lava. Sila mai Yehova ia apelu a toa malana taulanga ua ia le sila iai ona ita tele ai leo kaino ua wha u lava ona mata ona fetala iatu leo Yehova ia kaino se le mea ua e ita ai se a foi ua wha u wai o mata pe a fai e te a mio le lei e te le maua ea le fia ai a fai e te le a mio le lei o lo ta oto i le fai tu toa le angasala e wai atu lona manao ia te oe e te pule foi oe ia te ia ua fai mai foi kaino ia a pelu lona uso ua iai foi la ua i le whanua o na tula i atu leo kaino ia a pelu lona uso mfasioti ia te ia ua fetala i atu Yehova ia kaino o fea o iai a pelu lo uso o na tali mai lea o ia o te le i loa o au ea le leo lo uso ua fetala i atu o ia se ale mea wa e whaia o lo alanga mai i a tau mai le ele le leo o le toto o lo uso o le nei ua malaia oe mai le ele ua whaamanga mai lo na ngutu e tali ai le toto o lo uso mai lo lima a e ngalue i le ele to e fua le lei mai o na fua ia te oe e avea oe ma mau solo ma faa seva lo aina i le lalolangi o na tani mai lea o kaino ia Yehova ua sili la uanga sala o te le lavatia faauta ua e tulia au i le aso nei ai le fonga ele o le a lilo au ai o fofonga o le a avea au ma mau solo ma faa seva loa ina i le lalolangi ai se maua au e fasi o tia au e ia
Ua fetala yatu Iova ia te ia. O le nei, ai se fasioti ia kaino, e tau ia whaafitu o ia. O na tuina lea e Iova le whaailonga ia kaino, e le fasiotia o ia o se maua o ia. O na alu atu lea o kaino ai luma o Iova, ua mau foi o ia i le nuu o nota, i le itu i se sae o e tena. Na iloa e kaino lana va o na toa i lea o ia, o na whanau mai lea e ia o e noka. Ua whaia e ia le ai, whaai ngoa atu foi e ia o le ingoa o le ai, i le ingoa o lona atali o e noka. Ua whanaua e noka i rata. Ua whanaua e i rata o mekuala. Ua whanaua e mekuala o Metusaeli. Ua whanaua foi e Metusaeli o la meko. O la meko foi ua whai ana vae toa lua. O le ingoa o le tasi o ata. O le ingoa foi o le isi o sela. Ua whanau foi o ata o ia palu. O le tupunga ia o e mau i whale ie. Ma ua whai la fumanu. O le ingoa o lona uso o i upalu lea. O le tupunga ia o i lātou uma o e whai ki tara ma whaaili. O sela foi na whanau e ia o tu parukaino. O le tufunga ia e whai mea umalava. Ua whaia i apa me mea ma ua mea. O le tua whawhine foi o tu parukaino o na amalea. Na whai atu la meko i ana wa ata ma se lae whaalongo mai ai lo leo. A wa ae a la meko wa i maia o lua te linga i la upu. A wana o fasiotia le tangata ona o lo manua. O le taulia lea foi ona o lo ufasinga. A whai e whaafitu o na tauia o se whasinga o kaino e whaafitu ngā furu ma le fitu o se taui o se whasinga o la meko. Ua toi loe a tamula na wā ua whanau foi e ia na na tā matane ma ua whae ngoa i a te ia o setu. A wā na whaapea ia ua tō fia mai e le atua ia te au le tasitama o le sui o apelu o le nafasi o tia e kaino. Ua whanaua foi e seturo na talii. Ua whae ngoa foi i a te ia o e nosa. O na po ia na amatai. O na wala au tangata i le suafo o Iehova.